Səlom, xosə tolışon, əzizə həmvətənon. Imruj şımə zınedəyon, çəmə əzizə millət ıştə ən əzizə bayramonku qılə Kulə şəvi dəvordınedə. Maştən, inşallah, tojə sori ğəbul bəkardemon. Nəvuzə id şımə ıştən zınedəyon, bo tolışi ve qılə nığılə zənginə irse. Çəmə əcdodonku bəmə mandə əmonəte. Əve çə har qılə tolışi ğarze ki, bəştə bı fərhəngi, nığılə mədəniyyəti və əcdodon əmonəti soyb beşo. Çoko soyb beşedəmon, inşallah. Az şımə vaxti ve nidəstem. Şıməni həməyi təbrik kardedəm de əzizə rujinə band. Xıdovəndi aləmiku bə şımə xəşə coni, dırozə ji, həzo-həzo soron beşon, həzo-həzo bayramon ğeyd bıkən, inşallah. Dəştə nezə odəmonnə, dəştə əzizonnə i vırədə, əlbəttə ki.